KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni June kha 26 ni Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang hot news pawlkhat om in ah, a diakdiak CDF Tonzang le Khampat lama om Zo Army te kilem lohna thu le la piang hi. Bang hangin a piang hiam cih zong gen suk ning la, tua khit tak ciangin ah SAC in ah Kawlpi ciau kizopna pen Lamzang tun ma deuh ah lampi pen pai thei nawn loh nadingin ah JCB tawh totan cih a kipan ZRA te in ah biakna sia khat vagawp a silum a thatlum lo bekin ah koih cih thu le late genna nei to ni. A masa in ah i gen ding thuthang ah ahih leh pen Kawlpi a Tahan a a teng numei khat in ah Mizoram lamah bengkang a puakna panin ah Mizoram palikte in ah man kha hi ci hi. Kalaymyo Tahan venga teng bengphiu a pua Mizoram Champhai myo mun khat ah pen palikte in ah man kha hi ci-in ah Mizoram media te in ah suahsakna nei hi. Champhai panin ah mawtaw khat tawh Aizawl lam a pai mawtaw a tuanna panin ah Khankawn cih misitna gate panin ah a kisitna hangin ah a kiman kha ahi hi ci hi. Amah ahih leh pen kum 37 a pha khin khat hi-in ah, a min ahih leh pen Zonunpari hi-in ah, June kha 24 ni-in ah palikte in ah a man kha uh ahi hi. Zonunpari i a pumpi a pen hih bengphiu sel simin ah satpiang bung, bung li kimu hi ci hi. Tua hi-in ah ama i kizoppih kua teng hi ding hiam cih thu le late zong hih palikte in ah a zonsan laitak hi-in ah, amah ahih leh pen hih bangin ah a na beng a puakna hangin ah thukhenna zong a kinei ding ahi hi ci uh hi. Tua ciangin ah a banah Kawlpi khua sunga sang a thak ah 8 a sang kah ahi kum 18 nuaisiah mi nga le kum cing khinsa pawlkhat mi nih June kha 19 ni panin ah tuni tan ciang dong a tun a banna kithei lo hi cih thu kiza hi. A masa in ah hih khangno mi ngate ahih leh pen June kha 19 ni a kipanin ah sang panin ah a ciahna uh panin ah inn tung nawn lo-in ah mangsuak hi ci-in ah a innkuanpihte in ah genna nei hi. Tua ciangin ah June kha 20 ni-in ah khangno nih pen zingsang sang pai baih in ah a lawmte sep ding pia dingin ah sang pai baih hi mah leh sang tung lo-in ah mangcip hi ci-in ah a innkuanpihte in ah pulak khiatna nei hi. Amau i phone-te zong kikhawl kiset hi mah leh a phone-te uh kikhak khin hi ci-in ah a innkuanpihte tung pan kithei hi. Tuni tan ciang dong a innkuanpihte in ah zongzong uh hi mah leh a mu a tun a banna a thei kuamah om lo hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah amau pen PDF lut ahih kei leh SAC te in ah man hi dingin ah ki-um mah hi. Kawlpi huam ah SAC te in ah mi pen a man zelzel in ah omna hangin ah a ki-um mawh ahi hi. PDF lut hi leh zong pen a themvei sung bel zong a phone khawng zong khat khak kha mai thei ci ni maw. A galkapte kia kiman hi leh zong bel a tun tak ciangin ah zong kikan thei lo. A galkap sungah ulian mel thei khat nei i hih kei buang leh pen a mi pen lakkhiat ding baih peuhmah lo ahih manin ah hih vai ah pen a nute in ah galkapte kiangah bel kan nai lo hiam cih bel kithei kei in maw. Ahi zongin ah PDF lut ahih kei leh galkapte in ah a mat uh hi dingin ah a ki-um mawh penpen ahi hi. A banah Tedim a om SAC te in ah Lamzang lam paisukna, Tedim panin ah Lamzang lam paisukna mun khat pen JCB tawh lampi pen a langval dektak bang khuat kom hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah bang hangin ah khuat kom hi ding hiam cih kithei lo hi mah leh hih vai tawh kisai a ki-um mawhna pen amau sung zong kilem lohna om zong hi kha thei ahih kei ve leh tungsiah lam panin ah khakcipna a tetti ci ni maw, a deih uh hi kha dingin ah a kilamen in ah a koi pen man ding cih bel om lo in ah a ki-upmawhna a kigen tek ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah SAC te in ah pen amau Lamzang Lamka Tedim panin ah Lamzang lam paisukna, Ciau lam paisukna Lamka gate a bawl hi in ah tua mawtaw pei gukte, teng guk, pei 12, teng 12 cih bangin ah a ngen uh ahi hi ci hi. Amau i sum nakpi khat zong hi in ah hih a phual a omte in ah sum tampipi luak in ah a vekin a ngah gaih ahih pah loh hangin ah a dang amau i sakhan a tatkong a omte khawng in ah haza a, a tungsiah panin ah hih bangin ah a sawl hi kha ding hiam? A Tedim a te kilem lohna hang hi lo in ah a phual ngiat panin ah lampi pen to kawm un, lampi khak ci-in ah a tungsiah bek panin ah lampi khak ding warning thu pia uh hi mah leh mawtaw pai veve cih khawng thu le la za a, hih bangin ah lampi na tawhtanna hong khak un cih khawng in ah ahi hi ding hiam cih bel kithei lo hi. Hih dan teng i gen tak ciangin ah SAC in zong lah sum honpi khat a luahna mun khat zong lah hi veve in ah amau pen lampi pen khuat kom nuam khol lo dingin ah ki-ummawh zaw maw? Tungsiah lam panin ah thupiakna hangin ah hih bangin ah na a sem uh hi zaw kha thei dingin ah kilamen hi. Tulaitakin ah tuk hun ahi banah lei pen kitawn thei lo, tui lah khang mahmah, gun pen kingap zo lo ahih manin ah hih leitungah van a gal khat le gal khat sum thalawh in ah Lamzang laitui te nasa takin ah sum thalawh in ah a om uh ahi hi. Tu-in ah lampi hih bangin ah kibawl tak ciangin ah mawtaw pai nawn lo ding, mawtaw pite pai thei nawn lo ding hong suak ta ahih manin ah sum thalawh a nasemte in ah sum ngah lo ding banah Tedim khuasung mahmah zong van tun ding haksa mahmah ding hi. Ahi zong bel tung bel tung dingin ah mawtaw pite in ah pua thei nawn lo kha thei ding maw? A pua mah le zong pen haksa mahmah ding ahih manin ah van man pen khang mahmah thei ding hi. Kawl pan a hong kahto SAC te lah mualpi ah om cip uh ahih manin ah lampi ngeina tot theih ding hong baih pak lo ding ahih manin Tedim a omte pen cimawh tuam mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah Dampi khua a tui phumsiapa pen ZRA te in ah si lo bekin ah va gawp hi cih thu kiza hi. Dampi khua a tuiphum pastor Lemluat a pen ZRA te in ah si lo bekin ah a sat gawp uh ahi hi cih thu kiza in ah pastor pa i genna pen ZRA te in ah sat cih takin ah hong sat uh in ah khapheisa sungah sikhal khawng om mang ta hi ci-in ah pulak khia hi ci hi. Na hankhuk ding to o, hong ci-in ah hankhuk khat ka to hi ci hi. ZRA in ah no Pasian ko tawh kisai kei, no Pasian tawh a buai hi lo ci-in ah ko gawp hi ci lai hi. Hih pastor pa pen CNA te thupuak sim cih tawh hih bangin ah a va gawp uh ahi hi ci hi. Hih pastor pa pen tu-in ah a khua sungah zong om ngam nawn lo in ah datman kizaih dingin ah zato a kah laitak ahi hi ci-in ah khangthak media in ah pulak khiatna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah pen hih bangin ah vuakgawpna a hang ahih leh pen CNF te thupuak sim cih thu tawh a vuakgawp ahihna pen thuman in ah kei bang a um maw, bang hiam cih leh amah pen Zomi khat lah hi lo lai maw, hih Hualngo lamte hi-in ah ka um hi, a min ahih leh pen. Tua hi-in ah hih gal sung limlim a khuate ah pen i gengensa mah bangin ah thautawi khat le khat panpih se lo in ah mate, thu puak se lo in ah ei deih, ei gup om le zong pen i lungsim ciang bek ah om ding ahi hi. Ei gupte in ah pen a tawntung in ah khua sungah pen hong humbit zo lo ding ahih manin ah a humbit zawh den ding khuate bel phamawh lo ci ni maw. Hih bangin ah khat le khat a tot theihna ziauziau lampite mate, thautawite om cip lohna khuate pen kidop huai mahmah hi. Hih bangin ah Kawl pawl in ah dalante ci ni maw, thupuak simte pen a kihua mahmah hi hi. Ei sih theih nadingin ah thupuak hi mawk ahih manin ah thautawite lam panin ah hih bangin ah dalante pen khanglam khawng mate, hih Kawl zanglam khawng a kikap lup ziauziauhna pen mancip dingin ah thong sung koih thapai ding cih bang ahih kei buang le pen kap lum ziau le pen amau dingin ah vai ol mahmah ahih manin ah ki-it lohna hi lo in ah ei sih theih nading vaihawm hi mawk ta ahih manin ah vuakgawp tawh thu hi la a omte pen a hampha mahmah lai hi ci-in ah kei bang kei i muhna hi maw. Tua ciangin ah a banah ZPCC le India palai Dutta pen kimukhawm hi ci hi. ZPCC makaite le India Central Government kimuhna ZPCC in ah pulak khiatna nei hi. Hih amau i pulak khiatna pen Kawlgam lam sungah SAC buaina le mipi sungah buaina tuamtuamte lak panin ah Chin State panin ah India palai in ah Zomite minam vai le dinmun thute thei nuam ahih manin ah Pasian lamhonsakna tawh ZPCC le Mister Dutta hun nuam takin ah kimuhkhopna thupi ngah cih thu kisa sawn hi ci hi. Hih kimuhkhopna ah ZPCC te maban le ZPCC dinmun thute thei nuam ahih banah thu tampi India palai Dutta in ah ZPCC makaite tawh kimuhna ah thu tampi kikumkhawm thei ahih manin lungdam mahmah cih thu kiza hi. ZPCC le Dutta pen kimuhna pen maban kizom suak ding ahih manin Zomite ading kalsuanzia pen minam vai-ah Pasian in thupha hong pia mahmah ahihna kilang semsem cih thu kiza sawn hi. Zangkong khuapi panin ah ZCD makaite tawh a beisa in kimuhna gamdang palaite tawh na nei khin ngei uh a, gamdang tawh kizopna hangin Zomi political makai ZPCC ading lampi tuamtuam kinei kawikawi in Zomi movement a beisa kum tampi panin i siksan diktak policy tawh kalsuan hihna thute thupi a sakna palaite in ah genkhia ci hi. Hih ZPCC le India gamgi palai maw, Dutta kimuhkhopna pen Zomi Broadcasting Corporation page panin ah a kisuaksak ahi hi. Tua ciangin ah thuthak hot news mahmah khat ci ni maw, hih bel thuhoih khat lam hi in ah Zo National Union, Zo Army a kici hih Khampat lamah omte in ah ZRA tawh kimukhawm banah hih Zo mumungte tawh ZRA EC kido kikapna hangin ah Buangmual khua le Nakzang kihalna te panin ah galtai mipite tu-in ah amau i inn lum lo lum om nawn lo hangin ah mun le mualte ciah kik thei in ah lungmuan takin ah om theih nading kivaihawm khin hi. Thukimna kingah khin ta ahi hi ci-in ah laisuahna nei hi. Amau i laisuahna sungah pen ZRA Eastern Command le CDF Tonzang tatmaha thumte pen amau i kido kikapna hangin ah Nakzang khua kihal banah Buangmual khua na leng zong kihal gawp ahih manin ah hih panin ah a tai galtai a om mipite tawh kimukhawm in ah amau i lunggulhna om bangin ah amau i mun le mual ciah kik theih nadingin ah ZRA te tawh mun bitna khat ah hoih takin ah thu kikupna kinei thei in ah vailem mahmah khat kingah in ah amau i mun le mual ah ciah kik in ah lungmuang takin ah om theih nading thukimna kinei ta hi. Mailam ah amau i khuasung hi ta leh mipite paisuk paitohna ah nawngkaisakna cihte om nawn loh nadingin ah CDF Tonzang tatmaha thum hi ta leh ZRA te in ah mipite nuam takin ah a omna pen nawngkaisak loh nading zong kong ngen uh hi ci hi. Tua hi in ah hih kido kikapna ZRA le CDF Tonzang tatmaha thumte no i buaina kido kikapna sungah ko Zo Army te pen hong pa kha lo hi ung, hong kihel kha lo hi ung, ko tawh kisai lo hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Ko Zo Army te in ah pen mipite i bit nading cih lunggulhna tawh na kisem, mipite i lungmuan theih nading ki-ultungsak hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih vai pen a ZRA lam pan hi ta leh, Zo mumungte lam pan hi ta leh, hih pen thudik hi, thuman hi cih pen bangmah suahsakna om nai lo hi. Hih bangin ah thukimna a Zo Army te lam panin ah thuvaihawmna tawh kisai in ah CDF Tonzang supporter te lam panin ah lungkim lohna zong tampi tak om in ah, hih vai ah US a om CDF Tonzang supporter pa in ah dik a sak lohna, hoih a sak lohna hih Zo Army te pen ZRA te tawh a thu kikupna hi ta leh, hih bangin ah a thuvaihawmnate CDF Tonzang lam panin ah a gennate ngaihsut khawm ni le maw. Zang lama i Zo khangno pawlkhat, Zo Army ci haw. Tami Zo Army pen sawt nai lo hi in, tam Zo Army a bawl cil lai uh pen Zangtuanga i Zo nu le pate in zong awi khol lo. Ai anga awi lo hanga ang bawl tah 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 ciang uh a, tami i Zo veve na hi ciang un, i Zo a dinga na sep sawm na hi uh le CDF Tonzang tawh kipawl ton un kici. Tua cianga a thusia hi lo in tua laitak a nidang lai a CDF Tonzang, Tonzang myo ten masang lai a CDF Tonzang committee sunga committee makaipa U Thangpi, Cin Kap Thang pen Khampat a a op tawh kituan U Thangpi bang a kup kei un, a hopih un, thu a kuppih ciang ua U Thangpi in, e, bangbang ci le naute, tate, no haw a khangno zaw, a na vah zaw na hi ciang un, Tonzang ah va pei to ta un len, CDF Tonzang makaite tawh va kiho ta un, Zo Mumungte tawh va kiho ta un, i Zo pen ka khen nyan ua si vai kipum khat bo vai ca, U Thangpi in zong a na sawm. Tua teng tawh Zangduanga i nu le pa ten zong i kipum khat bo di ca sawl ta ciang ua tua mi canpi na teng tawh Zo Army a phut cil makai lam teng ci vai. Tonzang Lamka tawh kiho tua lai tawh bel ama koite ham le thusia om lo. I lungsim ahi bangbang liana i ngaihsutna bangbanga thuzawi zong, thuzawi tawna zong thu kigen ngap lo in CDF Tonzang makaipa Zo Mumung in, ok, tua hi le Zang lamah i Zo teng pen Khama teng sang zong a population a lu zi a mi phaza tawh le zong kitam mama hi ciang le no nang picin uh le Kham langa sang zong a lam et huai zaw le a muan huai zaw ding na hi bo hi. Hoih ta in ang, Zang lama hoih ta ang om un len tami CDF Tonzang panin kupai nambat ang pe pai vangin, CDF Tonzang ta jen khat battalion khat in ang om pai uh len hoih ta in kizom pai vai in tana tam son pen thana cho sa pai vai in tua pan na zo si i kipawl pai dinga tam panin, ki-uhna khat pan hoih tan i tonton pai diu hi ca CDF Tonzang galkap ten makai ten Zo Mumung zong thu a gen pai. Aw, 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 ci in tua pen ko pawl zong kiho kia ong zasak kia vang nge ci a kiho nau pen a lem dan a kiho thei dan a om un, thu hoih tang zasak kia vang nge ci a pei zo bel tua na a kikup lai ta Tonzang myo ne kong sim makai pawl khat hon kei ta i Zo galkap a ci i Zo Army makai haw liang lung maw zong tua na a siwei kibawl in kiho ngiang a khat le khat kimitsip liang lung bang a kipilsa bang kilehsa na phat ua ci khat bel a dat maw sim a lu, a kiho nau a bel thusia om lo i ca bel thusia gen ngap lo ci vai e. A lem dan a e ko ang zasak kia vang hoih tan ang kihoi kup vang e ca thu hoih tawh kivai hau a yang tu dong ciang bangma thu zasak nawn lo ya a kam lap uh pen kipawl maw ding ci lei thau lah hei a i ngak kan ding ci a tum tua a kam lo phamawh si tawh pen a maw i officially te zo na CDF Tonzang a tu dong ciang thu zasak lo a yang nuam a ma a Mawlpi khua Tonzang myo ne Mawlpi khua ya Mawlpi ci pen zakai na vau cin va pei ta un. Tu laita pen ZRA in i Zote pen ei target laita i Zo khuan ni ei hal ka gep zo i Zo galkapte zong a mat nau le a hing tanga a sa kisial nek ngama i bawl laita uh ci bai. Tua mi laita a Mawlpi khua va pei tan ZRA tawh zong kido kul lo, koima gal kido lo ding. Ko Zo Army te zong Mawlpi khua sakhan kang chah diu, kem kang lam diu ang om di ci ca. I gual Mawlpi te zong sim khua i ci zenzen hanga a ZRA a lut khat le ni a op hanga a kidei khin hi koi lo hi cianga CDF Tonzang Zo galkapte thu ei zahsak pai uh. Ei ka dei i Zo khangno haw zong Zang lama Zo Army ci haw zong ei haw kung la bang a thu lai zasa lo Mawlpi la haw po hi ci ta. A bang ci maw ka ma ca kilung hi maw ci vai a khangno hon khat ma om hi cianga ta ciang lamkhial lampial hai va uh ci tawh tutung a di ha zong gen ngam non cing tutung nuani tuni tule tuni sangka ni 4 ni sunga lut tavan ni 5 ni haw a kuan su uh ci le sani nipi ni 1 ni haw Khampat a CDF Tonzang le Tonzang myo ne council makai teng va kumsuh ta in Zo Army makai teng tawh va kihona va nei ta. Guah cin ta, tua na tuihawpi zong kikan ang hamsa mahmah. Hi zong le bangmah la tu dong ciang thu ei sa lo, a maw khat veng ka to kiho sam hi ciang tu tung ei zong ta zo khat ding hi sam zui a, hoih ta in i nau zo khat uh hi ciang lungsim pi kuanna in, pi khaina in va peisuh ta vai cia, zang lama peisuh uh. In va kiho ton ta uh. Va kiho ton ta cianga CDF Tonzang lam pan sa vawh tu nga khat kigo uh. A neh tonna kibawl tua cianga Zangduanga i Zo khua hausak teng zosia pei siang, CDF Thadote zong hong pei siang. Tua na kiho. Tua mi a bangbang ci leh i kipawl ton ding uh a, i kipum khat dih uh hi, kikhen thei ding i cing si uh hi, ei hawte pen. I kipum khatna le Pasian in thupha i pia toto dih hi, i kipawl ton dih uh hi, cia kihona kinei. Tua cianga Zangduang lama Tuikhal, Nangkatei, Khampat, Kuanglian ci haw khua hausa teng in zong, amah tua mi Zangduanga khua hausa teng nu le pa, khuanu khuapa ten a tel lel lai aw, Zangduanga lo sia uh, Zangduang tenga nasem koi uh cia thei ngengong hi cia, no bang dinga tamdana Zo Army nang ci liangluang uh hei. Zo Army i hi nop tahtah le i Zo a dinga laina a hoih ta nasem nuam hi le CDF Tonzang om a sima, CDF Tonzang pen nidang in Thado tawh i kipawl ton uh, tun Thado zong a mawl mah usa khuai zo. I gual a Tonzang a simte le ang lut lo, CDF Tonzang pen Zote beh mah ta zaw a, a galkap en le a hiang ki-uhna bel a sim a Zo kikhen lo a ki-uh ton man. A galkap pen i Zo vive ta zaw a, i Zo galkap i zaw a. Tonzang ton a kipawl dih uh hi ci, Zangduang a i Zo hausa Zo sin zong a gen. No tun hei mi khua pan sia hing ci la om bep lo. A zang lama om na hi uh le NUG dang nei a hoih tan om vet a, i Zo khua teng a hoih ta a, i Zo khua teng panglum ding hi le nam khat. Tua mi hi vet ci le Khamtung lama om dih uh le CDF Tonzang mah tawh na kipawl dih uh bo. No a kikal a bang e, a mawn tel ngengong hi cianga a bang pen lo sa nu mu nei. Sipuai sui nan zong nei nia no si un. Tabi pen tua lan ji pen tua dan i Zote kipum khat ding lai ta bo cia. Khua hausa Zo sian a bil dima a het. Tua pen Tonzang pansa hamsa pipi a khua hun siat lai ta kipeisuh vawh tu nga khat kigo vawt in a neh tonna kibawl in thu kiho. A tawptawpna a phi pe thei lo in a makaipa om in a makaipa in ko ka makaite uh kim si ci. GS a ci uh, a duan ji mu pa, ia lai at pi pa le khat om lo ci. Tua mi lai at pi pa uh pe Hang Suan Khual. Hang Suan Khual hin. Tua pen Hang Suan Khual pen om lo hi cianga, amau a kamla pen ko makaite kim si ung khat vei. Ka makaite ka kim ciang un ang kiho kia vang ci. Tonzang ang ka to a ham dan ma wa ham. Ahi cianga a chini bel man pha lo. A chini man pha lo ahi cianga bangbang ci le kipawl ton ding uh a, tun i thau nei sun teng zong a zang a kham hoih tan i khen pai ding uh a, zang langah ta jen khat om pai ding, kham langah tua dang gal op ciang hoih tan gal do ton i thau teng zong a hi thei bangin hawm pai di cia kiho. Tua pen bangmah a phi pe thei ta lo ahi cianga gen ding dang bei in tua hi le NUG dang nei a na op vet uh a, Zangduang langa nang op vet uh le la Zo Army min tawh tua pen siang phamawh lo. A tua mi la om bep lo a Zo Army ci van uh in CDF Tonzang tawh nang kipawl si dih uh a hi le bel bangmah tua dana nang hi ci veve dih uh le Khamtung Tonzang gam teng pen no dei bangin gei bawl sum dong ci bangte kon lung uh ang phal lo ding hi ung. Bang hiam cih leh apa in zong gam kinei lai aw, tua apa kici pen a tel lo om van. A gam pala a lui te neu bang a aw te nangawn zong tami hawm guh neu khat, tami mual pang neu khat i le kumi apa i gam. Apa khat le khat zong gam a nei la. Tami ama khon na gam a khat pei le a kidel pai. Tua mah banga i Zo le Zo ci bang hi lo thau tawi hi ta hi cianga tami Tonzang gam tengah no dei bangin ang om thei lo ding, ton thei lo ding, gei bawl bang bawl cite kinga lo ding hi cia. Vaihahna kinei hi. Hi in tua pen tua banga thu kivaihah pen bang na om kia hei cih leh yo sah lang pan, Cikha lang pan sa a thu ei kizasah in, thu ei kizasah in Zo Army te Cikha ah ZRA te tawh kiho in ci, ZRA te in thau pi, tua mi thau la dinga kuan to uh hi ci. Khampat langa te doh kia cianga Khampat langa hon ei Zo Army makai haw om sima uh e ci. Tua pen Senam lang bang langa CDF Tonzang ten a bang dan a tazata i Zote ei that tam ZRA te, Zo khuan ni a a hal, Zote sa ei sial neh ngamte tawh bang dika tam dan a thau kipia thei diu, bang dika kiho ci lamdang kisa i cianga kidel to, kidel cianga bang e a thu kikan cianga Mualpite mi 10 ana tawh a sawsuai uh, Mualpite ang thuah tengin ngiat. Tua mi thau la dinga a zawhpi un, tua Meitei gun zong Mualpite gun kuang tawh a kan uh, tua pansa a Senam a zong suah tehteh un, tua pen tua Facebook tunga CDF Tonzang makaipa Zo Mu Mung in ZRA ten Zo Army te a pi a thau teng cia lawng 18 ang gen teng pen a tahtah. Tua pen Mualpite mi 10 teng zong kiman siang zo, Senam hausa teng zong kiman siang zo, teti a thau ta hoih teng kiman siang zo. Tami thu pen ken ka ngaw gen hi loin thu kician zo ta ci cianga kang gen pan hi in. Tua hi cianga tamdan a Zo khuan ni ei hal, Zote ei cigam nuam, ei sumit nuam, tami ZRA te tawh Zo Army ci in tua dan a kiho ci pen ZRA ten amau nangawn zong thau a kima a tawi zo nai lo pi uh. Tua pen Zo Army te lawng 18 pe ngam ci pen thu ngaihsun thei zo sin ngaihsun le kitel lel lai a, i Zo le i Zo kisusak ding. Pasian hehpihna tawh i Zo galkap, CDF Tonzang i Zo galkap pen Pasian in ei panpih in tu ciangciang ZRA in ni vei thum vei ei bulu ta Tonzang ang la zo nai sam lo. Ahi cianga i Zo le i Zo kizialsak di ci ngimna ci pen behlap in gen le kitel thei ta ia. Ahi cianga tu laitah a Malaysia hi ta ven, USA hi ta ven, Zo Army cia ko zang langten Zo Army ka nei uh hi, Zo Army te a dinga ko zong sum kidong hi ung. No CDF Tonzang pen Tonzang khua khat min pua maimai ci lungsim i kuanate uh. Tun CDF Tonzang le CDF Tonzang makaite le Tonzang Township Council i makaite tawh a kikup laitah in pen bang gen uh ai ci le, gamdang kizopna makai ci ci amau ngimna pen bang dang lo, gamdang a om i Zo teng phal ni phal thum hon khat eima ei support dingin cial ding cia amau online a galdo la hi bep lo in Zo Army in tua mi a galdo in, galkap tua za lian tua za si in ci ho pen propaganda ang maw bawl maw uh hin tua mi tua lo sa nuam a sum dong nuam hi lel ta. Tua mi pen sum kem a tua mi ci dan ho pen om uh a yang a tua mi teng zong et cia bangpi hi lo in tua na a tui khal Khampat nang ka te kuk lian la a ta ke khua sunga zua khan ta ta thudoh ding micim miteite le khonu khuapa hausa upaten a tel lel ahi cianga lungva oi kilkel lo hi thei vet si uh. Te no tam bang tawh hi thei vet si. A kiman na di om si. Tua mi khua pansia, tua mi gam pansia ding ci bang om lo ahi ciang ca kigen ahi cianga amau ngimna pen gamdanga omte online tawh Facebook pan tua dan tua dan ci propaganda bawl ning tua tawh ban piah ding sum dong ding hi lel ta in i ngaihsut ding khat ah tam Zo Army pen i Zote sim lo a dangten zong ang support ding hi tuan lo. Tu ciangciang CDF Tonzang i Zo galkap pen i Zo buppi in i support nangawn zong bangpi kitung zo nai lo lai ahi ciangciang bek kihi pan pen i Zo buppi kipawl tuna thau toi khat hoih ta i support a, ahi ciangciang bek kihi pan pen tua mi sung pansa phal len kia dingin thau toi dang khat phut ding ci pen bang ciang i gei ngiang ua kei sam ding ui. Bang ciang i gei ngiang ua ui, bang maza kigei di hi lo i aw. Tua mi hi in tazata i Zote ei that i Zo khua a halte tawh kipawl ding a dei pawlkhat in pen Zo Army kiphua kipan CDF Tonzang ten mawh muda kimuda mal lo. A kiphu cila kipansa hoih ta a kiho kipawl ton vai e kici. Tua pen tu dong ciang a phi ei pe lo. Tu tung va kikum suh vawt ta a khuahun siat kawmkal a vawh tu nga kha kigo vawt a hoih ta a kihona kibawl. Tua mi a kato zaw ZRA te kua thau la ding a ci a kikhal to ta ciangah, aw, Monday ni sangkah ni khat ni in ang gual ang la zo ta, ang pua siang zo ta uh cia. A thu teng kiza kitel siang hi in, cikha a ZRA thaulanzi makai CID makai pa inn ah Hang Suan Khual le a pawlpa pen tung tehteh uh. Tam pen tua na Mualpi khua ahi zong tua na a sawsuai ten zong a vehpiah thei siang kigen siang zong tua teng i khut sung uh a kiman siang zo ahi cianga Malaysia, USA om i Zo a koima po in telsiam ta un. Tazata a Zote ei that Zo khua a halte tawh kiho paupau ci hi thei nawn lo i a. Tua ciang Hang Suan Khual ZBC News kici pen Hang Suan Khual kai. Tua na Zo Army ci zong Hang Suan Khual mang ten zel i a. Hi in ama pen RC hi in, ei hang a Bangalore a Lai Siangtho sangkah RC khat tua dan a RC sang hi lo a Lai Siangtho sangkah ci pen mu man nawn lo la, mu man nawn lo, tam dan a gamtat ding mah. Hang Suan Khual lian tawh personal lian in a Lai Siangtho sangkah sung zong interview kang bawl di ei ci den. Ei la bang pia interview kibawl kei sam di ka nial den. A hiang a ei dong den ahi cia khat vei interview ei bawl kong a mai ZBC News a ha. Kei ciang a tua zapia ama la a kipilsa khat vai a hiang a kipilsa ma bang a thu zong a hai la hi lo. Tami tawlanzi revolution Kawlgam tawlanzi peidan zong a hai la hi tul lo. CDF Tonzang kici bangzia CDF Tonzang kici i ci na pen bang phattuamna bangzia CDF Tonzang i ci na a Zo beh hi lo. Tonzang ah a sim a Zo a tha lo kiteng ton hi cia tua dan tua dan ci zong kiho a hai la hi lo a thei lo. Thei pipi a Zo Army ci le i Zote hon khat pen a Zo zumu ahi ciang a Zo pen pum ngaihsa gumsan a Zo pen ngaihsa mahmah ahi ciang cia a lo sa ding a ang kipan uh. Kei tawh pa sila nai khat nai nih a kiho ngai a kiho den thu a thei veve a yang a a kibawl tawm ngiat a ki a bang e a kisamawng ngiat a kipan Hang Suan Khual pen hi in Tamua zong a nu a pate om hin midang zong hi lo kei ding zong ka tute khat zong hin a ven ia. Thudan tua ciang ama be en lei zong ka sungte khat ka pute khat zong ka ven ci i Zo sungah pen koima a kipai thei om lo ci bai hi in inn lama i Zangdong a i Zo khonu khuapaten hai la lo, dei vet lo, tha pe vet lo. Zangdong tengah Khampat na tun nading kuang lian lah pan pei nang ka tei tua pei na cin gei mun sagi banga om. Tua mi ah Zo Army i gei khat zong om lo. Bang pen lah i Zo a dia a sep diu. I gual gei a dim a a dandan a om Zo Army gei om koi lo. Ci dan hi in gamdang a om support ta hal khat la dingin tua mi tawh sum ngen ding ci dan ngimna maimai pen tuate zong phamawh nawn si ve aw. I gal lian penpen ahi ZRA tawh kiho kipawl thau pe ngam ci pen tam pen hi thei nawn lo. Tam pen tam i thu ka gente pen bang e zuau thu i nawn lo a piang tahtah cia ken thu ka gen ngap zepzep lo i aw. Ang pian tahtah cianga tun pawlkhat gamdang a om hon khuakhat min pua galkap maimai sang Zo min pua galkap cia a Zo Army ngai a pumsak pawlkhat om lailai. Zo Army ci CDF Tonzang pe khuakhat min ci bang tawh kibang hei ci le a tel theite tel ding ka cina hi nei ngan zia uh te nidang lai-a Kawlgam ah NLD party kici pen democracy party kici in NLD i party policy sungah taiyinta silong ngi nyot ji ku a chi khan pi rawh ca party policy a a kician a om sitset. Tua mah banga CDF Tonzang in zong i Zoten, Zo khua, Zoten hausa sem ding, Zoten thu nei ding, Zo khua, Zoten mi khut nei a om lo ding ci. Tua Zo Army te ci dan a self determination ku cema ku phan ti ci. Eima khua, eima gam, eima lian, minam dang thu nei lo, eima man thu i nei a suahtata eima man vai i hawm thei ning kici pen CDF Tonzang in ngimna ia nam thum lak khat a kihal hi in. Tua pen a cia ka gen NLD party sunga taiyinta silong i nyot ji ku a chi khan pi rawh ca party mu sunga om pen NLD party hi lo galkapte i patta Kawl party pawlkhat in a party min cianga taiyinta silong ngi nyot ji party ci sese. A maw taiyinta silong ngi nyot ji party ca party min piahpiah kul lo a tua mi party i policy bang ahi ci kithei lopi a, a min a ngai mahmah Tainta Silong Ngingaji party. NLD in a sunga Tainta Silong Ngingaji ci pen a sunga a vehpi a nei siangsa la. Ka gente nopna NLD highlight hi zaw lo in CDF Tonzang in kucima ku phan tiji self determination. I gam i lei ah midangten thu nei sa lo, eima man thu nei a i vaihawm nading. Federal, Kawlgam bup federal democracy tawh ki-ukna op nading. Le tami men awng lai a mit piau a na khat in ca ei i ngimna i bulphu thum lah khat a a kihal a pa sa. Tua pen tua a CDF Tonzang kici zong Zo galkap vive, Zote veve cianga Thau galkap cia Zo galkap mah hi lel. A tua pen Zo Army ci sese cianga Zo galkap hi lo lai a. Zo Army cin bang a sem ta la. Hei sol la bang a sep ding. Amah tam tawlan yi ci pen thuahna tawh, sisan tawh, naisan tawh, luang tawh na kisem a. Khamtung gam bel hamsa bo om Zo sivang zang gam mah ci hawte kinga lo. Tun CDF Tonzang ah Khampat Tuikhal a vehpia nangkate a vehpia om siang la. Khamtung gam a khoteng, zang gam a khoteng, a lunglut teng, a lungsim kizo teng a kima om la. Khamtung lang pen hamsa bo cia Zo Army ci in, a Zo Army hi cia Zo galkap hi lo la. Bang sem a hei ci tawh thupi i aw. Tua mi hi cianga ZRA pen, tua na ZRA makaite na za riu a Zoland ten a kihona falu ang phun a pupute ci, ZRA ten galkapte pen pupute ci. Tun Zo Army in ZRA pen pu ci kia ta sawnsawn. Ngaihsun lo cin. ZRA te pu pen SAC te. Tun Zo Army te i pu pen ZRA hi kia ta sawnsawn. Bang lo di la. Zo Army ci pen na ki-angtanpi na di oi ma. Gamdanga om supporter te. A hun om lai hi i aw. Tua hi cianga tun Zo Army khat kiphut na ci ciang ua. Tua khangno khat le ni zong galdo nuam a be lungsim zu tata in a i Zo cin a ben. Ai hanga tua na hang sun kol tawh kei tawh tam veipi a kiho sawt veipi. Ama zong a muna khat a tuam khat le kikum vang ciang ka kihopih thu a hai la a thei lua a thei maw kipanga a lo sa nuam uh. Khangno khat le ni ama zong khangno ina a zu tata a galdo nuam Zo a dinga a singgam khat le ni in i thuah law ding. Zanggam a pa ka pha KNA B tuana amat lete tuana KIA te a dimpia thau tawi tuana CNDF a ci a dimpia ki om. Ka Thado te zong om. Tua mi kawmkal ah ZRA tawh kipawl ci mawngmawng, ZRA pen Men Aung Hlaing tawh kipawl khat tawh kipawl sawnsawn ci pen Men Aung Hlaing mah tawh kipawl hi ta la. Tua hi cianga i hiang i san i unau sanggamte tua mi Zo Army a op le a malang theithei in hoihtak in na panmun uh na ki-en pha un len hoihtak in na kihem un hoihtak in inn ah na om ta un ci i gen siam sih le hoih lo ding hi aw. Tua mi hin bangbang i ci zonga tu laitak kei bang inn langate khatvei kiho in a thu hong zasak kia vang ci pen zasak den lo hi cianga CDF Tonzang supporter a vice president pa tawh bangbang ci le inn langate zong i theisa mah bangin a kam siam lo tawh bang tawh a kimai ngap lana khat uh va eima tana supporter ten Zo Army makaite khavei khat beh Zoom meeting khat neipi vai kiho ton vai bang vai ci zong ka gel uh senpi thei tuan lo ci bang dan hin. Tam pen ka gen nop a thupi pen Zo Army a a om khangno bangmah thei lo a zu ta lungsim hoih ten bang lo khat i thuah law ding sang le a hun lap in hoihtak in CDF Tonzang nang kipawl le ang kipawl un hoihtak in nu le pa kanglum zuan un. Hi tawlan i sem nuam le tawlan i lut nading tampi ta om. I Zo a dia sem nuam a tawlan i sep thaman pen i Zote thunei nading dei ni uh le CDF Tonzang Zo galkap om hi ci ang zasak nuam ing. Tua ciang tu laitak pen bang hun e. I Zogam, i Kawlgam le i Zogam a thu a piang bangbang Malaysia ei gamdang ate ei lawsing ahi hi. Tu laitak pen Facebook tungah bang e, cemang khat computer pingya siampian in a bang e, UTCC a thu gen in tazata a gal le sa pial laitak gal le sa i tawl ei tan dinga ang kuan khat pen tangthu gente di dingin minam khat i hi bo hi ci thugen thei hun hi lo i a. Na tawl ang tan dinga ang peipa pen Lai Siangtho kilem ta di thei lo, minam khat ahi, i hi bo hi kici ta di thei lo. Ahi cianga tu laita pawlkhat in a mawpaw piu la sa in thu kigen khat thu khin khai thei lo a, a man giap e hi ma, ahi ma bo e ci hun hi lo. Tu laita pen bang hun? Ei haw deih, ei haw tel hi lo, ei haw pat hi lo. Kawlgam bup men Aung Hlaing mipi thuneina ang lah tak cianga Kawlgam bup tualgal pi duan sit a piang. Tua mah banga i Zogam ah zong tua men Aung Hlaing kido, men Aung Hlaing kido na sung pansa a mipi bup men Aung Hlaing a kido na pansa a men Aung Hlaing pen ZRA len a pawl, a kipawlpi, men Aung Hlaing tawh kipawl a Tonzang ei do, Zote ei that. Tua mi kibuai dildual hin minam vai zong kibuai hi lo. Sim le Zo zong kibuai lo. Bang zia hi cia Sim le Zo kibuai lo la ZRA le sungah a Thado lulu, a Zo lulu honpi khat zong a om. A ZRA le i policy le a ZRA le tawn himhim dan pen a Zote i target hi ziau lel. A tua mi tawh kibuai laita a Zo le Sim kibuai hi lo in Zo le Sim ci pen a tawh i ultung sa ding si Zo min tu laita a Zo min ki ultun sa a ci ma bang e. Bang kam he zong tel sing. Zo min, ka Zo min ca i ci hun hi lo. Thuman tawh i pan laita. I Kawlgam thuman thutak tawh ki uh nadinga na i sep laita. Ka Zo min ei lah biak zing cite tawh kibuai hi dildual lo. Tua mi sungah Zoten Tonzang a tam pen hi cia Tonzang CDF Tonzang min tawh Tonzang gam pen men Aung Hlaing khut sung pan lakhia vai hi, hi bawk. Tonzang khua sunga nu le pate, khuanu khuapate, Tonzang myone teng kikhen vai, kithat vai om si. Tonzang myone a men Aung Hlaing galkapte kidel bang hi bawk. Tua mi hi lelin tu laita Sim le Zo buai lo. A hun a phuat thei lo in lai simsim in a huo in a lai sim a theina a tam dah cia a huo in ban ta lo in thu zosia pi a ai tama ngaihsun ta dengdong in zinzin le a zu pawl khat haw zong ki om thei ahi cia tu laita na dinmun bang a hei. Pasian ang pia na minam nang tel hi lo. Pasian ang pia. Khang tampi tak, kum zalom tampi tak i pu i pa khang i ci cia i pu pa hukhum ci lai pansa Zo, Pu Zo cia a ki lo suhsuh tai pen tu dong ciang tam Pu Zo pen bang mai si ci hun hi lo in i tawl ei tan dinga ang peite kidaw hun hi lo, Lai Siangtho kilem thei lo, minam unau sang kam mi kici thei hun hi lo hi cianga ei tan dingte tawldaw lo a en zong i na pan hun hi in thudang tawh buai hun hi ta di lo in tu laitak pen na dinmun, na khua, na tui, na innsung na dal laitak ding. Tua mi hi zen i Zote zong ci tawm mate si tam mahmah hi. A hau om si ci sun a hau zong tam mahmah hi. A pil om si ci sun a pil zong tam mahmah hi. Ahi hangin mipil penpen le mihau penpente tami na minam a dinga ang pang penpente dingin muang sin. Mipil pente le mihau pente ang kipia ding ngah ngah nawn sin. Tuate na ngah langsia pen mi khut nei a i om dia sila i suah dinga sila i suah ta ciang tua mihau mipil siten tua ei uh sila ei semte kungah maipha na sui dingin tua na ei uh mipil mihau cite pen i aw. Ei uh penpen a hat penpen kunga maipha na sui zia un tua na a luthawl dia na om ziau hin mipil pen le mihau pente kipia ngah nawn si vai in tu ciangciang in zong Pasian a um a, Pasian a muang a, Pasian ei piansahsa manpha a san teng tawh na kisem a tu ciangciang Pasian in thupha ei pia ahi zia in a ci thei a hau a pil a i muan tami tawlan zi om a sang lai a i muan dap mahmah i minam it a i bawl i minam vei a i bawl hon khat tu le kimu thei siang ta a vom le a kang kitel ta. Tamdan in ana kiteng lo hileh i pi mumu ding uh. Ama hawma i muanmuan ding uh, ama hawma i cici ding teng tun kitel ta. Tun kitel ta. A maw hamphat nading a upsina le bangma nang sem di hi lo. Hi ciang Zote mi tawm si. Tam mahmah hi. I kipum khat ding beh thupi. A hau om si ci a hau tam mahmah hi. A pil om si a pil tam mahmah hi. A tua mi teng sangin i dinmun pen i gualzawl pen Pasian phaw in, Pasian muang in, Pasian thei in, lungkia lo in, kipumkhat in, na sem in, thu mang in, kipumkhat in, tungsia neisia kipumkhat tan thu mang in, Pasian muang in, na sem in, thuman a ding in sem po le Pasian gualzawhna ei pia toto a, tu ciangciang i nasepnate zong tua dan mah tawh kizui in Pasian thupha ei pia hi ci pen teci i aw, teci pan huai hi ta hi. Tua mi hi zia in tu laitak gal le sa laitak in ngingchanji peace ci haw nian mate na kammal uh a gingsa vet si un. Gal ven zawh ciang le thu hoih gen un i aw. Gal do laitak na tawl kitan ding laitak in ngingchanji lam a pia un e. Tu laitak gen lei tami ka thugenna pen keima personal page Facebook hi lo hi ciang le a val ka gen sifang tua hi zen tunia ka thugen teng pen ka gen ngap zepzep si a hi zong le a piang taktak thu teng gen dinga kilawm, thei dinga kilawm, mi khatta khatta in zong kisianpiah zo nawn lo ding ahi cianga thei dinga kilawm teng kang gen ahi hi. Tua hi zia in tuni ka genna sungah CDF Tonzang i Zo galkapte pen Pasian ei panpih in, Pasian in ei ompih in i galten mi 40, 50, 60 pen 400, 500 in ei mu in ei zau mahmah in Pasian in gal ei do hun gal kizo hi. Tua hi zia in i Zo min pua CDF Tonzang Zo galkap pen a langpang popo pen Pasian in thupha pia ngaingai lo dinga guallel den di hi. Tua hi mah bangin tunia i Zote i tu ciangciang i kipumkhatna tawh a hau teng a pil teng i sese lo a, i Zo a it Pasian a thei, Pasian a muang a Zo, Pasian ei piasa Zo hi ciah let khan teng in CDF Tonzang Zo galkap i support a tu ciangciang i gualzawhna i matutnate uh kiphal ni phal thum ei suo dinga kipan tamin Zo army teng zong tu le Pasian a hun lap in ei hem in a gamtatna uh dawh ta hi zia in gamdanga support ta teng in ang thei siam ta un ci ang gen nuam ka hi a. Kei ka thugenna sungah tua Zo army cia a gensia ka bahte a gensia ka hi sia a piang thu teng thei huai ding a zau huai ci kang genna hi a. Kei ka genna sungah koi kipawlnate hoih sia cia ka gensiatna zong om lo hi. Tua ka gen teng pen a piang thu thei ding kilawm dawh ta hi. Tam pen upmaw thu wada phianna ci bang zong hi lo in tami thu ang gen ka hi ta hi ci. Kei zong ka gen zepzep sia tua zia tami ka thugen teng zosia hoih tan a pan a pan ei na ngaipih siam un len ahi thei bangin mi khat zawh khat ang kisianpiah thei nawn lo ding hi zia in mi tampi i thei huai lawm ta hi ci teng a ang gen ka hi a. CDF Tonzang i Zo galkap Tonzang lam sit yi a ci ni pen a pianciazi zong kikoikoi nganna le zong bang e ei haw pen kipawlna tawn dan, pianciazi pei dan thu kizah dan cite inn langate beh siam lo va ci le gamdangate zong thei tul lo hi cianga thu pei dan ci pen sit yi a ci ni pen ang gen siang thei si vang ang gen si vang ahi hangin, sit yi kici pen gal ang pian ciang gal ang do cianga thautang man ding kidong ci pen kiallap nawn lo hi a. Gal kido masanga thautang a dim a i koi zaw cia gal kido pan gal kido zaw cianga thautang man ding kidong ci pen kiallap nawn lo. Ahi hanga miu teng taipui dana GC taipui ciang le bel mi na ven hi a. Ci dan hi in tunia kipan i nei sunsun penga 10, 20, 50, 100 lungke lo in supporter makai teng zong a state a state a khua khua supporter makai teng zong supporter makai ci pen mana kineisat liangluang kihisat liangluang kizikaisat ci bang hi lo. Ei hawte thautawi hi lo, thautawite hun a dinga sumsuih hi cianga i nasep uh gol mahmah, i hakol uh gih mahmah, innkuan man lo bekbek kamlap di hi lo. Supporter makai siamin kiphasat liangluang kizikaisat liangluang cite kingal lo lai aw. Tua hi cianga i sumdon ngai dong va ui kisuan kul si. Kisuan nading bangmah om si. Bangmah eima ding si. Pasia ei siamsa thuman galdo i minam a ding i galkapte a ding hi bo. Tua hi zia in supporter makaite zong kimu phengpheng nawn si un len ang tho un len a vengveng a sum ang dong ta un ang dong un. Sit yi a ci ni pen kigen siang thei lo hi aw. Tua hi zia in i zah zaw ciang le a nau cia a bo hi. Kigingkhol den vai. I namtate tahsan koi den vai.